Hello Bayrok, Jotanu no lam sogani video tini hiken rok by direct bedo rokojak ni simisi malai laisio norok wan sok tong khana tamong khana hinai asuk to serious ya but ani bismao swelling ongjak ni bagai ani bisma basamia kongui nok pharimaya bisma belai no sao haini bagai iko baini oro phaijak oro khumulungo no physiotherapy khaijangna bagai te bai belai kheno boni yak sabai khaibo tongo ge jesuk sapano si boka hamke khaima bagai pain relief manma hayong tongo norokbo khaijangna musungkhe boni oro phai khaijak mano oro khumulungo no belai no kahamke khayo ge tabu ke ko khaiba kon bai ano jos nongna rakha yang buslabo haino mar kheno naitotoke musai phonogoi tongo tabukhe dogmali hateo sakpaijak ani parcel nanani bagai ani kobangma manui paijaknai paijia balok soka haini bagai tinike ekloge no kobangma manui nani sakpainai abo bukono unnecessary ya je nangmani manui no norokno nogo thangoi phunogano tamo tini ani manui sakpainai iko dibor khring khring kolomani bo ke tabo wansoka chongkisa naikra dab nongnai hinai ke amo se naikra dab nongnai hinai beraimang dogmali pai soka diboro kuno jaga phano manja abse naitongmang iko ani friend Puspa ani jagani vlog naine rok ke to sini wini man khana bo ani vlog o akhino nukjago hinke mo kheto boni logeni biplop borok belai ni borok kahama hinke borok bai age borok ni yang tongphar busuke chung gana o tongso toke tongmani tak hinke ta asuk berai lai malia hinke ta khe nogo sok paye iko parcel unboxing khlai phunuknai ani loge nai tongdi. Okay guys, iko tini parcel no tamdan bus-busung khani wanchu tongna tini khologi nai lainai haise khologi nai lainai gawara gote kai forma tongo bap Masa acting karena nang ya papat vlog. Auno tabo mungkin kayaknya yang biang thangka ikle yang kese pukmai 사진 배시하고 Sabo dal khaima sari. bai baru mana Bos haima ya, ofising ko tamo sok paijak ang sio dal khayu. tam karan taro sa 카메라다 Camera, 에 안기 샤지를 카메라 난카 camera hande. wow camera Nih, 카메라다 camera do. video camera 하고 티니시 살아 좀 라면 걸 하게 만 거. Ah, apa no tu kata. 그냥 이제 알아서 가나. 이게 카메라다. 스탠. 스탠. 엄마요. 엄청 카메라 안 사들. oh my god 가신 바기야 범서. Ngomona. yeah 뭐지 다른 것도 없단 같다. flower pot better tonight Busuk podong sai kana. 오빠는 기시만 만족이야. 3.5 foot Nung basa lai nung may busuk lo. Sang Orang gora. kumruk irik masuk paine. Tapos guys, saya kaisa khanai. Kamu sabi ba si kulogo. Amo tai besi maklo go. Na kade basoi. Wow. Pink color curtain. Pink color. Curtain mang order khale kata. 4x7. Yung to gadi. To gadi. Off lo. Quality boma hanya na packing. Quality check na. Kaisa kholo ke nung. Wow. हम लोग किसे रोमरे रोगा दिया ना सब रंग जाए एकदम ननी कहाँ उफ अमले आंग नंग लिंक दे रही नहीं बेल्लाई क्यों कहाँ मुका दो तीसरी फोन करी बस करी नहीं थक सकला हा ini bos kamu nak susu kalau sah bos kamu pun nanti hanya thagor makan sing gika lagi dah नहीं हाँ वो तो apa sih nak curi na Ang white color. kamu porda na window ni mo Ang zena lang, bakit zena lang? bala sa Thailand. Okay. window
bagai 5 feet jat khaiman angka durni bagai 5 ya 77 7 de khamo 5 si 5 oh janala kala mu chali ya omo busi janala koto koto phele ke dai thono 5 feet ne babu gli de thang sang thang he da Oke kubur Hai pengruk sawi pai ngai yak rok kuna thik ta busi warang no mijile minna bui be re phale ke osok o kok sai tong nai mo khang nang no phno gan do oi hai ko ta ko bosi golo ka kok sai tong te kaisa curtain tong mani omoke bo tasingo nugli unboxing khaijagli ya hinke ang rokno khai phunuka eko naidi ang tini je phunuk bai mani man kha hinke jotono no add product go thangai link ronani chaitok bai nai hinke omono khe ang unboxing khlai tongo ang net ni curtain hinke belai kheno naithok jago omoni color kha oko omotong ede dot sana e amoni color hai kormululu ongjak belai no naithok sopai khatini jang order khaimani Dap boko ke nai mansa unta ke bahan khata fobono gete video khaya tongoi mali ai ko khaksa wakhak sonja tai go sa khakla de ang bokai nai thuk na tong de ni koi ko ya basan Lepas na gede oboni bangi asuk bono dap no si ang batam ni bagi asuk oma hai ke khoka bukor pers ke khoka hemani le bo tam phuk phro monok jakta bising ni bahan hai ni bagi si mo khai khogo Thuwe ba sama surprise mana betul kan? Aku kestinok tolan hari kerana bagi. Surprise ongka. Tabu ke horni mui songnani nai tongo iko mui ongka tini ni mui lok bosok nai mia bazaro thangpro mathak ni paiti femani inke oino mui khotong rokbo tongo hoi thangnai jathine oino no sa khangke ba omo charok jagli angke ba hoi tongkha aboni bagai tabo omno songsinai iko sanamui tongo butui khai sasinai tuilu lokhe khakachang dodorkhe inke tabo khe video khaina nai tongo ani short kutini inke ani yang ani husband ano setup khai tongo light rock ang inke to saijong asung manya inke tabo khe joto samung pai bai thonani rokokha lengkha video khaima bo onek no lengo muktre bo phayo jong 11 ta 12 ta rong ni simisi horo video khailenya ni jango inke yang 1 ta 1.5 ta hanyu bajoi thangke hor kaham Tini hingke ang ani gorong tiriknai collection usturno color khainani bagai ani loge bai baksa color painani bagai dogano sokpai laijak bo color no nana yabono wansogoi tongo hingke iko tabukhe color bengo color mixing khairi tongo ang ani room ni color hamiani bagai asuk norokno video rokbo kahamke phunugoi manya light rok jesuk rupanchi sijagi hayongoi thango haine bagai kisa sukna de naithok rumano hine wansogoi tinikhe color finally khano khairosinai iko tabuk mixing khairi tongo kendrok buto jotono kisa clean ke naithoke naina mujungjaga ang saimano aboni bagai video rokbo khaijake dukha iko omhai color tongmani bomhai color rong norokno phunuknai do Mia hingke to rong paiti feka hingke iko tabok rong mistri rok phaibai jak iko khai tongo nogoi nyaman khana buma hai color mia ang paikha Sobaya rok finally ani room before after norokno phunuk sinai iko naidi bahai tongmani bahai ongkha ekdom kesang dodor khe naithotok khe color khai klang thangka omoto chini asol nogya chini barasi haipano chung jeo tongo abno no naithok ke sajogoi kesang dodor khe tongnan nango ke yang phaisingo khe tamotong norokno phunukano yang room khe iko naidi ani je ani oro je telar surongnai rok borokno phurongjaknai jaga hingke yango hingke to borok surongjaknai hingke ri rok rana ni hingke to ayang room no rawo oro hingke to kisa chikonsa haipano oro ang beso pajon kesi phuronggo hingke o jaga o total 4 ta type ni machine tongo iko nogoi nyaman khana hingke abono jotono color khaibeka tabuk si naithotok ongsiwo hingke agebo hingke to video rok khaike bo kono phano color phaiya omokhani motai tonjaknai hingke nailai sibano yang tui nogoi nyaman khana norok bahai nangjaka sadi ke chung jeo tongmani abono kisa naithotok ke sajogoi tongna nango buini bagai sitra phano ani bagile belai khana ang chajakha tei tinini video no oro no mathak sinai norok malani ketal video bye bye